medical at susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang res bakuna at maging bahagi tayo ng Vida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatit ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is a generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet, Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Talo at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Naaalala mo pa ba yung sinabi sa'yo ng best friend mo na, Ang tagal na nating best friends. Can we be more than friends? wow, ang sarap balikan! Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo. Bawat Aray! may alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Protektahan ang sarili laban sa COVID-19 sa mga sumusunod na paraan. Ugaling gumamit ng face mask kung kinakailangan lumabas ng bahay. Iwasang hawakan ang mga mata, ilong at bibig. Iwasan ang madalas na paglabas ng bahay at kung maaari ay umiwas muna sa mga matataong lugar. Panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Ugaling maghugas ng kamay gamit ang sabon at umaagos na tubig o kaya ay gumamit ng alcohol-based sanitizer tuwing lalabas o makakahawak ng anumang bagay. Takpan ng ilong at bibig gamit ang tissue, panyo o ang looban ng siko tuwing babahin at uubo. Ugaling protektahan ng sarili nang sa gayon ay kayang-kayang nating labanan ang COVID-19. Ang mensahe ito ay sa inyo ng of the USAID-funded Emergency Assistance to Typhoon Raleigh-affected communities ng Action Against Hunger at CARE Philippines.
Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Webes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Sipulin Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pulin Luna po, sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home Firsolvate Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Sipulin Luna po, para etchepuera ang virus, mag-United Home C-Tab at C-Tab Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home Firsolvate Iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home C-Tab and C-Tab Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito. DZGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Kami po miyembro kan KBP Kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas. Mga tugang oras niya to, alas 10:38 na. An oras hatod sa Indokang Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Ginebra San Miguel. May bagong tapang sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Revicon. Lakas ng 5. Revicon Forte. Gin Kapitan. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. It's time to chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Uy, aram mo na daw ang bareta? Ano ito? O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DZGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DZGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makijaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Pakinggan natin si Mga tugang sa Giranay, good morning po sa Indo Gabos. Welcome sa programa. Aramon niya itong pong altaw na inin Friday. Petsa 28 na po sa bulan kan Mayo 2021. Alipot lang po pagiribanan ta. Hanggang alas 11 lang po kita. Kapag alas 11, ang satuya pong mga pagiriba sa Department of Trade and Industry. Para po sa indong mga concerns sa pagnenegosyo. Lalo na ngunyan po na may pandemya. Ano lamang ang pwede? Madugangan tang panganap buhay. No? Last week, magayon sa mga presentation.
Okay. So, kanya po, ito ka po sa lingkod, Mardila, dahing iba, sadit sana. Pero tiyan. Technical side, kasabay nga ito siyempre, Ronald Baldo. Yan man si Arvin sa DZGB Social Media Department. Samantang si Angel Mostasa sa Production Assistant Center. Kaya nabutan para ali pa kung ang tutulong sa mga report ali sa luwas. Nasa linya po mga pag-iribat ha. This time, Luwens Bosi Barzana, nasa linya. Luwens, good morning. Please come in. Salamat tabi, partner Mar. Padagos mo niyan sa pag-eksplikar sa mga manlain-lain na sektor. Si ako Bicol Party List Chairperson of House Committee on Constitutional Amendments, Congressman Alfredo Pido Garbin, kan magagayon na objeto kung maamyendara na ang economic provisions ka 1987 Philippine Constitution. Ini makalihis na mapag-araman kan DZGB News asin sa pagkikipag-ulay mismo ngunyan na pagkaaga kay Congressman Garbin na siya ngunyan naging speaker sa pinagigibong ngunyan na Fora kan Economic for Recovery Impact on Jobs and Labor Sector sa national na webinar kan Department of Interior and Local Government o DALG Central Office. Pinagtatawan doon digdi ni Garbin na kung ang mga strict economic provisions maamyendaran, mabubukasan ang siring na bagay para sa mga dayuhang nangangapital, magkatao ininindagdag na trabaho asin mababawasan na ang pagparapasiring sa ibang nasyon kan mga Pilipino bilang OFWs, kada isigurado ang kaligtasan sa ibang nasyon taan mga foreign investors na iyo naman ang sanaan na pagtatrabahuan kan mga Pilipino na madigdi na sa Pilipinas para digdi mag-operate kan sa indang mga negosyo. Saro sa ipinagtuon ni Garbin na magiging marhay ang serbisyo man kan mga facilities, mga public utilities, arob kan tubig, kuryente, asin signal, sa mga internet, asin telepono, taso mga oligarchs daw na pinagsasabing nagkokontrol solamente kan negosyo sa Pilipinas ngunyan, magkakaigwanan ng kompetisyon basta mabukasan na ang ekonomiya. Alagad sa ngunyan dahil sa kadakol ang nawaran ng trabaho, asin dakol ang nagtitios, ipinagtuon ni Garbin, na timely na napag-ururunan ini takon mangyaring mabukusana ang economic provisions asin makapasar na ini sa Kongreso sa mga masunod na aldaw asin magtugot ang lambang Pilipino dakol na magagayon na oportunidad daw ang may tatao kay ini sa nasyon. Sangon yan ang webinar na ini apisar kay Garbin, yaraon man kara DALG Undersecretary Jonathan Malaya, Mistonet de Jesus kan CAS Philippines, Secretary Silvestre Bello III kan Department of Labor and Employment o DOLE asin iba pa ngayon ng mapagkaurulayan ang nasambitan ng aktibidad. Yan tabi, partner Mara, mga dagdag pang istorya, halidigdi sa luwas sa padagos sa pagsubaybay kan DZGB sa webinar na ini. Ako po si LBB. Kabalik kay Luwens, dumagada kay Ans. Ans, please come in, Ans. Yes, maray na aga tabi Sir Mar, maray na aga sa mga paraan tabay. Sa mga dagdag man niya tong bareta, nagpalawas din panibagong abiso si Alcalde Noel Rosal. May kinaaraman sa iyang pag-raitirar sa publiko asin mga barangay officials na dapat talagang striktong mamonitor ang pagpapasunod kan minimum public health standards asin man ang pagbabawal sa mass gathering sa bilog na syudad kan Legazpi. Ini ang sinabi ni Alcalde Rosal ngunyan na pagkaaga kung sa iyang sinabi na matapos na matinoan halangkaw na kaso ng COVID-19 na padagos nila i-record sa syudad kan Legazpi, sa iyang pinagsabi o pinagpaliwanag na ang mga aktibidad siring nasanakan medical mission at iba pa na pinagigibo para makatauman ni na pagdistribuir ni natabang sa mga residentes kan syudad ni Legazpi dapat ini na magibong batch by batch na o kung mapipwede 50% na seating capacity sana kada aktibidad asin magkondusir naman in panibagong batch kay ini. Sa iyang sinabi na importante ang mga tabang na nare-resibikan mga residente sa syudad kan Legazpi alagad mas marahay kung taon niyan na iprioridad man ang pagsunod sa minimum public health standards kung kaya mas pigiin ganyan na niyan ang house-to-house na distribution kan mga asistensya o kaya maski ano pa man na donasyon o tabang sa mga residentes kan syudad kan Legazpi. Natakod kay ni sinabi pa ni Rosal na mahigot niyang ipinagbabawal mo niyan ang pagkondusir ng mga kapistahan o ano pa man na may koneksyon, aktibidad digdi dahilan sa kunin kaso man daw na padagos na magselebrar ng kapistahan ang mga barangay sa syudad kan Legazpi mas na magkakaigwan ng tsansa na magdakol pa ang kaso ng COVID-19 sa tuyang kapalibutan. So ngunyan tarabang-tabang ang Legazpi City Police Station, Legazpi City Fire Station, Public Safety Office asin man ang Task Force Kalinigan pati naman ang mga barangay officials sa bilog na syudad na nga nila masiguro na marahay ang implementasyon gani
as in wara nin si isay man ng mga Legaspenyo na nagbabayulara sa nasambitan ng orden kan alkalde kan syudad kan Legazpi. Nantado Sir Mar, ang mga impormasyon pahali sa City Hall, Ans Galero, DZGB. Thank you very much, Sans. Lipat kita kay Jim na salita. Jim, please come in, Jim. Sa hello, marina aga sa mga parantabay, ano na daw ining apik na ni. Dahil nakikasiguruhan ko na rin ang pag-ilaw, pagpalsok, pag-ilaw, iyo ang kinatagas-tagas pangakan mga konsumidores na Mar. Brown out na naman digdi sa kamalig. Kaya tanto Mar, duwang doktor sa Sarong Rural Health Unit digdi sa 3rd District, bakunado na pero kapwa positive sa COVID virus. Sa ngunyan, nagluluwas na maski may bakuna na kontra virus. The same, tepuhan man giraray mag-ingat sa pagsabing bako gustong sabihin may bakuna na safe na sa ulakit. Sa ngunyan talagang nakaka-alarma na ang mga pangyari sa palibot sa pagsabing kanako na kan mga pinagda-lockdown na mga lugar, opisina, digdi sa 3rd District kasi sa ngunyan nagluluwas na may maski bakuna, may bakuna na o dahil pareho prone man giraray sa COVID infection. Yan Mar, mga dagdag na informasyon. Jimmy na salita, DZGB nyo. Thank you very much, Jambolo. Sinabi mga kami eksperto na ang bakuna, protection mo na dahil ka magulpi. Dahil ka mabot naman sa critical as in civil. Iyo, tangani na, no? Lalo kung nakaduwang dose ka na. Alright, mga tugang, dahil lang po dyan, Advin, pakiready na, no? Pakiready lang yung i-play natin, okay? Kasi nangangapudan si Director Vera kan Department of Health na magtarabang kitang mga Bicolano may surge talaga kang COVID-19 cases sa nakalipas mga aldaw tapos may community transmission na. Mga tugang uya po ang pahayag, mga 6 minutes po ini na pahayag ni Director Vera. We are now in the surge of COVID cases sa Bicol po. Based on the information and the data that we have analyzed, based on the epidemic curve po, tumataas ang atong kaso. And we have to prepare for the worst scenario po. Ang gusto ko lang ipaabot is we don't want to happen na ang Bicol po magsakripisyo araw kang nangyari po sa satong ibang rehiyon. Lalo na po sa tuyang rehiyon sa NCR. Ang sa tuyang kapasidad po, bakong kasing dakol, kasing yaman ka ng NCR. Kung ini po paghahalang ka o kaning kaso, dahil ka makontrol, dakol na danyos po sa mga Bicolano. Kaya po pigahagad mi na ang naaraama po sa mga preventive measures, sa preventive aspects po, how to fight COVID. Niyaob siya. Ang gusto bilang pong ipaabot, ang tabang sa Indo, tabangan Indo, magtarabangan kita, interagency, government agencies, public sector, and the community po. We have to follow po the basic protocols pa rin. Yung man lang po ang panlaban ta eh. Bakuna, nag-aabot pa lang. Dakul na tabang po yan. Pero as of the rate po na nagpupupa lang si bakuna, kaya kita pupuruto po, kundi kita magsunod sa protocol. Ini po aram ninduman na we have been, since last year po, para advocate na kita, ang BATF, DOH, and LGUs na magsunod po ang komunidad. Kapag sunod ka mask, social distancing, kung di ka man lang po makaipuhan sa lawas, di ka nagluwas. Even sa opisina, talagang na kita, social distancing pa rin po. Kaya bagitang we have this kind of work from home schedule. 50%, 30% kan staff. Hindi ka, araw ka lang kaanipuan. Halimbawa sa isang opisina, 50% naglalaon, 50% nasa row. So dahil naglalaon po, dahil na magpararabas, dahil na magpapara duma konsensay, duma nakakapurot, ihila paglaog sa opisina, positive na o lakitan sa ibang kaopisina. Ini po ang gusto mo pong ipaabot man,
na ang pagsunod po sa satong protocol, lalo na po sa ibaba, sa satong mga partner sa baba, na kung ang sarong pasyente o sarong COVID case nag-positive po, dahil nagkadtungnan po ang pag-contact trace. Tang hilingon po nindo sa tuyang unyan, ang nagkakakaroata pong kaso unyan, bako din ni harali sa luwas, bako ini hali sa ibang lugar na halangkaw ang prevalence ng COVID, niyaw po ini mismo sa satuyang lugar na. In short po, community transmission is already there. In-house na po ini sa tuyang kaso unyan. It's within us from the community na po yan. Dahil lang po ini nababantayan, dahil lang ini na po contact trace na maayos. Ina po ang gusto mong ipaabot man sa mga partners. Daw pa ano gibuhunta, kung di kita po makasunod sa protocol, madadaw kita ni COVID. Yaon na eh. Last year, para taranta na, pag umabot si COVID, dapat preparado. Sa hiling nyo daw po, preparado kita. Nagdudusintos na po ang aldaw kita. Isipin nyo lang, kung mag-average ka 200 ang aldaw, sa 5 aldaw per yan, sa ribo, sa sarong simana 1,400, i-multiply mo yung ki-4, sa sarong bulan per na yan, 5,000. Nahihiling na po ang flow. Meron ng gaps kita po. The mere fact po na data na nakokontrol, ang pagdakol ka ni, may gaps na po kita ngunyan sa satong sistema. Iyan po ang siguro babantayan ta. Kaya mo, pikahagad din sa inyong tabang sa media, nakulang tabang po kamo. Na magtabang ka, mag-advocate, magtaok informasyon po. Kaning basic protocols lang. Kung Mayo po, we will be down. Madadaog na po kita kung siring. Ining rate po na nagdadakulan sa itong COVID na ini. Yun na po ining simptomas. Napadakula ini, baka dito na hindi makontrol. Kaya kami po gusto misana is magkaburunyog po kita digdi sa Bicol. We think as Bicol as one. Bicol as one. We work one towards the reduction of COVID. We work one po para matabangan sa dirita. Right now po, we have plans for our hospitals na. Tulong hospital ng Daracula, digdi sa Bicol at sin mga pribadong hospital. Garo ano man po ang kaya kayong beds kaya. Kung mag-shift sa itong cases from moderate to severe, duman na po kita makakaproblema. Kaya as much as possible po, ang hinahagal bintabang po is, makontrol ta po ang pag-spread ni COVID. Yung duman lang po kita magana. Control the spread in COVID and protect those patients who have and suffering from moderate to severe. Doon ay magalaan. Doon po ang kawat kaya ni. Diyan ang kawat po kaya. Yun po sa reality na pagkasabi na kayo ito, na pag dumakol na ang kaso sa Bicol, dapat po preparado na kita. Magkaburunyog po ang kabos. Ahensya di gobyerno, private sector, media, and of course po, punhain ang source ng COVID na yan, komunidad. Hindi po ngunyan ang sa kong hinahagad, Yaon na po siya. So, pagtatakutan mi ka ito, yaon na. Saan na kita maduman? Hindi po babato ko sa endo na. Ibabato ito na po sa itong mga pag-iribang Bicolanos sa baba, sa komunidad. Yaon na si COVID, anong gigibuhunta po? Mabalas po sa endo sa pagdamog sa muyang information from the Department of Health. Thank you very much. Si Director Ernie Vera kang Department of Health confirming na may community transmission na kita, so mag-iringat po tabi kita. Minimum protocols lang, ha? The best defense ta, face mask, face shield, physical distancing, o kasting kamot, di magpararabas. Iyo, tapos mga radyi, tanganing ariglado kita. Kendo po ka, boss. Thank you! Ganito ba kainit yung araw mo?